Nabi Isa mamulai palayanannya rahat baumur 30 tahun. Imbah bulik matan Sungai Yordan, Sidin disuruh Roh Allah ke padang gurun. Di sana 40 hari Sidin bapuasa wan digudai ulih Iblis. Iblis baucap ka Nabi Isa, "Amun ikam Anak nang diutus Allah, ubah pang batu nang ini jadi ruti." Ada tatulis, "Urang hidup kada matan ruti haja, tapi matan samunyaan firman Allah." Lalu Nabi Isa dibawai Iblis ka wadah nang tinggi. Samunyaan karajaan dunia ditampaiakan. Aku kawa mambari kuasa wan kasugihan dunia ka siapa haja nang Kupilih, karna samunyaannya sudah disarahakan ka Aku. Samunyaannya nitu Kubariakan ka ikam asal ikam manyambah Aku. Ada tatulis, "Sambahlah Allah Tuhanmu. Hanya kapada Allah haja baibadah." Lalu Nabi Isa dibawa Iblis ka Yarusalem wan diandaknya ka hatap Bait Allah. Amun ikam Anak nang diutus Allah, batajun ikam ka bawah, sabab ada tatulis, "Allah manyuruh bubuhan malaikat-Nya manjaga ikam, mahantai ikam lawan tangan-Nya, supaya batis ikam kada takana batu." Ada tatulis, "Jangan ikam mancubai Allah Tuhanmu."